Kitab meminta izin, mendapatkan keizinan. Bab badi salam, ini bab permulaan salam. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Abi Hurairah dari Nabi SAW sabdanya, Allah telah menciptakan Adam ala suratih, yakni di atas rupanya, tuluhu sittuna dhira'an, tingginya 60 hasta. Falamma khalaqahu, apabila Allah telah menciptanya, qala, Allah berkata, idhab, pergi, beri salam kepada golongan malaikat yang sedang duduk itu, dan engkau dengar apakah ucapan hormat mereka terhadapmu, kerana itulah ucapan hormat engkau dan anak cucumu nanti. Faqala, maka Adam pun berkata, Assalamualaikum. Mereka pun menjawab, Assalamualaikum warahmatullah. Mereka menambahkan warahmatullah. Dan setiap orang yang masuk surga akan mengikut rupa Adam. Setiap orang yang masuk ke dalam syurga ala surati Adam, yang mengikut rupa Adam. Falam yazalil khalq yanqusu ba'du hatta al-an. Terus kejadian manusia itu kurang, yakni ukurannya setelah itu, hatta al-an, hingga sekarang ini. Bab firman Allah atau bab qaulillahi ta'ala, firman Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu masuk ke dalam rumah-rumah selain rumah-rumah kamu sebelum kamu meminta keizinan dan memberi salam kepada penghuninya. Itu terlebih baik kepada kamu. Mudah-mudahan kamu mendapat pengajaran. Kalau kamu tidak mendapati sesiapa di dalam rumah-rumah itu, maka janganlah kamu memasukinya sehinggalah diberi keizinan kepada kamu. Dan jika dikatakan kepada kamu, pulanglah, farji'u, maka pulanglah kamu. Itu terlebih baik bagi kamu, dan Allah Maha mengetahui tentang apa yang kamu lakukan. Laisa alaikum, ayat lain pula, laisa alaikum junahun, tidak menjadi kesalahan kepada kamu untuk memasuki rumah-rumah yang tidak dihuni. Ghayra fiha mata'un lakum, rumah-rumah yang terdapat di dalamnya kemudahan untuk kamu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, dan Allah mengetahui apa yang kamu nyatakan dan apa yang kamu sembunyikan. Sa'id bin Abil Hasan pernah berkata kepada Hasan bahawa orang-orang perempuan Ajam membuka, mendedahkan dada dan kepala mereka. Qala, Hasan berkata, palingkan pandanganmu, yakni jangan engkau lihat kepada aurat mereka itu. Dan firman Allah Ta'ala, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, katakan kepada orang-orang mukmin supaya mereka menundukkan pandangan mereka dan menjaga, memelihara kemaluan mereka. Qatadah berkata, menjaga itu maksudnya dari orang yang tidak halal kepada mereka. Wa qul lil mu'minat yaghuddna min absarihin, katakan kepada orang-orang perempuan mukmin supaya mereka menundukkan pandangan mereka dan memelihara kemaluan-kemaluan mereka. Dalam ayat yang lain disebutkan khainatal a'yun, mata yang khianat, penglihatan yang khianat. Ini idhafat sifat kepada mausuf. An-nazar, apa maknanya khainatul a'yun? yakni pandangan, memandang kepada apa-apa yang terlarang. Zuhri berkata, berkenaan dengan Zuhri berkata tentang melihat perempuan yang belum datang haid, tidak boleh dilihat kepada mereka, yakni orang-orang yang timbul keinginan kita terhadapnya, mana tidak boleh kita melihatnya walaupun dia masih kecil. Atha berkata, Atha tidak suka pada seseorang memandang kepada hamba-hamba sahaya perempuan yang dijual di Mekah
kecuali kalau seseorang itu mahu membelinya. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Abdullah bin Abbas, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memboncengkan Fadl bin Abbas pada hari Nahar, yakni pada hari raya kurban. Gendong Fadl bin Abbas di belakangnya, yakni di atas punggung untanya. Fadl adalah seorang yang cantik, seorang lelaki yang cantik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhenti untuk memberi arahan kepada orang. Yuftihim, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan pendapat, mengeluarkan fatwa, untuk memberi fatwa kepada mereka. Fa aqbalat imra'atun, tiba-tiba datang seorang perempuan dari Bani Khath'am yang cantik, bertanyakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatafiqal Fadl pun mula memerhatikannya, dan kecantikannya membuatnya berkenanlah kepadanya, membuatnya kagum kepadanya. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berpaling. Ketika itu Fadl sedang melihat kepada perempuan tadi. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menghulurkan tangannya ke belakang, lalu dipegangnya dagu Fadl, dan dipalingkan mukanya dari memandang ke arah perempuan itu. Maka perempuan itu bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya fardu ketentuan Allah berhubung dengan haji kepada hamba-hambanya, ke atas hamba-hambanya, telah pun sempat dengan ayah saya yang telah pun sangat tua. Dia tidak mampu untuk berada di atas belakang kenderaan. Adakah kalau saya mengerjakan haji bagi pihaknya itu memadai? Nabi SAW menjawab, iya. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Abi Sa'id Al-Khudri bahwa Nabi SAW bersabda, iyyakum wal julus bit turuqat, ataupun fit turuqat. Janganlah kamu duduk di jalan-jalan. Para sahabat berkata, wahai Rasulullah, kami tidak dapat mengelakkan dari duduk bercakap-cakap di jalan itu. Qala, Nabi SAW pun bersabda, kalau kamu tak dapat tidak, mesti kena berada di jalan itu, maka hendaklah kamu memberikan hak jalan. Para sahabat bertanya, apakah hak jalan itu wahai Rasulullah? Nabi SAW menjawab, waddul basar, menundukkan pandangan, wa kafful adha, dan menahan diri dari mengganggu orang, waraddus salam, dan menjawab salam, wal amru bil ma'ruf, menyuruh orang melakukan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Babun, assalam adalah salah satu nama Allah. Wa idza huyyitum bi ta'iyyatin, apabila kamu diberi penghormatan dengan sesuatu penghormatan, maka kamu balaslah dengan yang terlebih baik darinya, atau balaslah seperti yang diberikannya. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Abdullah, katanya dahulu kami ketika bersembahyang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah kami berkata begini, assalamu ala Allah, yakni sebelum wa ala ibadillahi salihin itu, assalam kepada Jibril, salam kepada Mikail, salam kepada fulan. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai bersembahyang, dia menghadap kepada kami lalu berkata, sesungguhnya Allah itulah assalam. Apabila seseorang kamu berada dalam sembahyang, duduk dalam sembahyang, maka hendaklah dia mengucapkan begini, at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-thayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kerana apabila dia berkata begitu, akan mengenai akan sampai kepada setiap hamba yang saleh, sama ada yang berada di langit ataupun di bumi. Seterusnya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Kemudian dia bolehlah memilih selepas itu doa mana yang dikehendakinya. Doa-doa yang dikehendakinya bolehlah dia pilih selepas itu.